أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Tevakera. Hem Armandende Paldime Bengestar, Koamaro Gospodari, za solnište terola. Uteha terola. Te arakelamen terola. Ali od ova, Bismillahirrahmanirrahim, kao kera. Jek mu'mini, jek verniko, svako jek budi, valjanite počminel Allaheskene anabe. Svako budi başlayimi ko Allaheskoro anav, načinav gyola, naprotiv, bereket yani. Amen da Bismillahirrahmanirrahim vakeraya anglo dersi ne sebep? Bereketi derses var odela. Eca puçtu eciyane avri kosokakya bereketi soy kamistinel kaytane mandarine kaytano hayva piva. Yo bereketi tano Allah eskoro rahmeti ukal yek buti so latar dikea hayır yem kadiken hayır. Camia koro bereketi koy. O cemaat onda haybas koro bereketi soy. Te çalol tiyak, te çalol tovogi, toylo, ket kadikete paşutnen kisof. Kalasiyek bereketi Allah esna. Resla sarıvink. Aliyamena kana Bismillahirrahmanirrahim ve keraya kodersi edersiz koro bereketi soy. Te have derses gelip olarak. Derses konuda bereketi isim. Şunin dor o vaaz nasihati te murşidestar te hocastar te uveltu hayri. Te nastavinel ki preobrazba. Tari teorija ki praksa. Ko delo. Taro delo ko kalbi. Te cangavel o ihlas, te uništinel rija. Te cangavel o iskrenost, a te uništinel ki tute i želba te istaknine od ova javerenge koja ča. Der se skoro bereketi kerajana. Dolayısıyla amen. Kalbesta je Bismillahirrahmanirrahim. Ango dersi de var. Alıyor Elhamdülillahi Rabbil alemin. Te iskažina zahvala karşı amaro yaratçıya, amaro gospodari, Allah Celle Şanu, kovajtano jekut nodeve. Soski zahvala. Bašo svako jek lačipa, šukaripa, svako jek niometi, sodengja, uprijamende, trujalamende. Maška rodola gende lačipa em šukaripa, dalika gene oker, o udobnost, tati džepa, saste, daj, dat, evlatja, čave, sakva lačipasi. Tiri šuši butori kolatar ikalea to halali hariba. Ono vada si Allah estar jek nimeti, jek lačipa, jek šukaripa. Zahvala odoleske da valer. Ali te redingam sao nimetja. Sonra neler bilen brojka? Gelin dorolen.
Јеко лендар највише ке истакни нелпе. Најбаро ни имети. Лестар побаро ни имети на постојнела. Од ова стои Ла илахе иллаллах Мухаммадур Расулаллах. Ни имети имане скоро. О благодет со веруинаја ко Аллах Джелешанху тај олескоро бичалдо пейгамбери ќе кај. Валлахи саудола лове те овелту. Саудола власт те овелту. Саудола куветием кудрети ко дуњалуко Аллах те аля те делту бизо имани најдобретност. А ќе одмака си кава јек важно пример. О Фирауни. Ја овсине барвало ја бирхак. Ја лескоро кудрети хем сила. Ја бирхак. Ама дикен сар завршиња. Таслило китиња ко море со понижиња одоле инсане, а навкердо Муса алейхиселам. Кова срамно крај доресляјек баро авторитети ко Египет, ко Миср. Тело пре чороленгере, мануша, Бени Исраил, кола си не дискриминираме, безвредна, хем си не салде букаке корисна. Иди, тело ленгере пре, ки одијатињате таслове, еке, само крај и си, одолен, кола ки дуњаја леле барони имети материјално. Allah е стар добинге, али од ова ленгере ја ќе направја, напротив панля, те процени нени духовна вредност. Не гиринге Аллахе, Джелешану, не гиринге пейгамбере, не гиринге Аллахе скоро китаби, еке, уле резили. Значи машкар сакала, шукарипа, лачипа, нијаметја, благодетја, соделел дела манушенге, најбаро си го имали. Ов возвишинела е манушен. Касте, ангал ко Аллах Джелешану. Одолеске да кодерси ке да почвинаја, Елхамдулиллахи Раббил Алемин. И захвала искажинаја амаре господареске Аллахеске, Дул Джелали вел Икрам. Амен захвалинаја амен. Башо свако хали, состојба, ситуација, со обкружинела. А олендар највише, со девел денгјаменге хидајети, упута, цидингјај пердаменда, те дикао чачипа, ем кергјамен, следбеникја хакикат ескене. Таро право друго. Побаро чест акале стари сили, побари сајгија акале стари сили, побаро достоинство акале стари сили, али од ова, почминајате дикале, ке да оттенешири, ка спреминен, отабути ка правен, о кефини управаменде камеринен, ке да и прво станица ахиретескери о кабари ка доживина, джи ко јому дин, джи ко судно диве, одате, акале ниме те скоро бари ба кахалева. Пали од ова бактерија
والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sopena ya kale. Yek selamine kovel. Yek salavati. Teovel. Upral Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam. Miro mango peygamberi hem Resulü. Soske oddevel dikla ko Ademe skoro potomstvo. Maškarles kere čave najhajrlija, najvredno, najdostojinstveno, kas dikla? Hazreti Muhammed aleyhisselam. Hem biringalete ovel, Hatemin Nebi. O pečati, saja peygamber. Allah Teala biringale, te ovel biçaldo, maşkar Adem'is kere çare, hem te pandil i halka peygamberen geri. Salavati peygambereske, selamiye peygambereske, suske anaya. Suske amen o Kur'an azimuşan kastar kasiklova. Buyurun vakelen mayne. Kur'an azimuşan kaskeresla Muhammed Mustafa aleyhisselam eski. Nay şukar o Kur'an'ı koy pencere lakana? Hazreti Resulullah. Amen lestar şungen Kur'an eske. Lestar halilem soy kitabullah. Allah eskoro kitabi. Soy dendisar uputa Adem eskere çavenge. Soy kalgamen taro karanlık ya. Goga kere karanlık ya. Nefses kere karanlık ya. Dünyalık koz kere nepravda kere karanlık ondan. İkal yamen. Hem de yamen koruri kisvetlina. Muhammed Mustafa aleyhisselam eskoro kitabı. O vahiy sokoleskoro kalbi dahnin yape. Amen. Lestar şunindor dikindor le lesar urneko tumaçinaya o Kur'an'ı. Yoktu kitini kodite tumaçine o Kur'an'ı mearaklum yek ayeti. Kardeşim, mobra, dežđene ki yek odajate ova, yek ayeti te okuyun yape, so dežđene različno kahaveno ayeti. Ali Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eskeri misija nasine samo te amel. Alen tumengi Allah eskari kitabı, nego te živinelle hem te tumačinelle. Ya eyyuher Resul bellig ma unzile ileyhi min Rabbik. Ey miro manglo peygamberi havlar hem akare narodo hem sikave narodoske akava soresela tuke Allah estar o Kur'an. Dijem koji tumačina. Fe illen tef'al fema belligter risale. Akavatena kerga. Demek Lelan o Kur'an'ı dengane narodoske ama na havlarganle, na pojasninganle, na širinganle, na buvlarganle cisvako kerem mahala. Onda tuto peygamberliko da na dargan kotan. Mangavate hava o Kur'an'ı ka havele saso halilo Muhammed aleyhissalatu vesselam. Kotorošero tu našti halovea o Kur'an'ı. Tumen canena yek ayeti kerime isi ko Kur'an azimuşan sova kerela Allah subhanehu ve teala ket ka okuynen o Kur'an'ı roden zaštita ko devel e šeitan estar.
Demek penen euzubillahi mineşşeytanirracim. Ja, me Allah je skoro lafi okujina. Soske je šeitane da kana te andina. Sodobaran bari uloga leske delape. Namazı kıldın ya euzu billahi mineşşeytanirracim. Keraldan iklove euzu billahi mineşşeytanirracim. Teromya kapaştove euzu billahi mineşşeytanirracim. Kapaşlayın ete hamaro euzu billahi mineşşeytanirracim. Akana çitinala Kur'an-ı Kerim'i euzu billahi mineşşeytanirracim. Sodobaran bari uloga kelela akaba şeytanirracim. Tefekkür kergemli, razmislingemli. Jednostavno tamo odgovor. Četindor o Kur'ani rode zaštita ko Allah Teala e šeitanestar, ukažinela ko fakti, kaj o benk, o šeitani, šaj Kur'anestar da te i kolki tu te kuvel. A ja šaj te ukrajnil be vamo pravo. Keda o benk i klola odotarem kuvela ku insani? Kada tu citinea o Kurani, ali prema ti logika, prema to haljo i be tumačinea o Kurani. Hem vakerea i narodoske, prema mande, Allah. Sahibul vahili si antupa prema tute. Tu e devleli halilan. Odya derece inteligencija isi tu. Muhammede aleyhisselam li halilan. Hem nakavgan. Pauzal asafko autoriteti Hatemen Nebi tepene prema mande, prema amende asaf konuştuğuna ne? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem si amaro jedino autoriteti kireligia. Avril estar autoriteti na ne? Avri peygamber estar autoriteti na dikaj. Semodola sole sledinje. Amenna ve saddakna. Ama olay isto Muhammed ya bizo aleyhisselam. Panemsi Muhammed. Allah pestar ništo na kerge. Va Kur'anesta šajte kuvela menge šeitansko vesvese ko amaro kalbi točno taro mulhime nefsi. Hem te tumačine o Kur'ani ki ti godio Peygamberi aleyhisselam akalenge sova kerga sallallahu aleyhi ve sellem. Koji ka vakerel nešto pestare Kur'aneski. Te pogodingja da grešingja. Onda maker lafi Kur'aneski. Džiko te tut na netu hüccet. Hüccet generalno osnovno dokazi. Te temeline ko kitabi. Te de referența amen sovakera, te de i adresa kotarelja. Kje va ver prilika koji pestar ka tumačinelo Kur'ani, Azimuşan, leske već si hazır kerdo otan ano cehennemi, ki odija pabardi cehennemeskeni jag. Jek stolica taro plamena. Amen, ne amen javer autoriteti koji ka si kavela meno značaj Kur'anest skoro sem Muhammed aleyhisselam. Pa o tefsirja su i kedime na ne mišljenje mufesirengoro, nego si prenesime predanja, arapski rivajeti. Hadisja so šunge Peygamber estar aleyhissalatu vesselam hem sar of vakerga agar ola prenesinge. Agar ka siklave Kur'an, agar ka have Kur'an, Kur'an eskiri poraka, agar ka siklave. Jek usuli kao veltu, jek redo, jek disciplina, ali ki ti godi, особено па те спротивставилето пейгамберескере тумачи баја ко ајети кериме, онда фатално грешка кереа, то сони, то акибети, ти крајка,
Dali cehenneme skeri pavardiyak. Allah muhafaza teker teara kelamen inşallah. Peygamberler odoleskeme zakvalina yamen edevleske. Elhamdülillah ya Rabbi yek nimeti dengen koy Muhammed aleyhisselam salavatiyem selam ileskere kavvella keraya ango dersi. Soske oles ledinaya. Ole ke das ledinaya lesarso siklovea. Namazi salde. Kıldinen sarso diken ama mekıldinava. Kada samo zekatiyem sadaka. Kapanda eromnyaki şamiya. Katova mare danda misvakoya. Yok şungem sünnetisi teçiva yek angrustik koamaronay anke me sledinavaj peygambere şungem peygambereskere şeya sarıko sledinavaj Hazreti Resule kalay yek kategorija sünneti ama sünneti zevait kategorizirme hem posebno anavisi. Ama isi nešto sünneti hüda. Tesledine peygambere. Sarka ove dat Sarte čave terbiye kakere ka vospitine Kabukele ki mahala kosokako odotar tesiklol pe amalendar pe komşiyendar ahlako. Mugene çaven avdive ki gradinka diken soka siklove. Melava diklumen umanestar. Allah razı olsun medyatar. Midai šeana hem mange hem me praleske akava vakerga. Ama akana ore dome tumen gete vakera. O sol duycene imam yaulen ama tumaro sarako hem tumari cubba ki camia mauramet. Salde ki camia mauramet. Piravenen kereda. Teşay očavo te dikel tu mensar ayna, soske očave najviše su emitirine na pedate, perodite. Tu mensien geri ayna. Očave na siklona la festa, urne gostar siklona. O devel te del sai da enge cenneti. Ponekad kratka lekcija, ali celo kuranetski li poraka, em muhamedesko, alejselam životo havljargeli. Onda sad ovela pedat sikloveja, Hazreti Peygamber esta. Sad ga ove rom te romnjake. Ka sikloveje purenda, Koi namarela e romnjaka marel pikoč, muhabbet yapurenge. Mo peygamberi aleyhisselam vakerga i džuvlisi kerditaro rebro ademeskoro, o rebro prirodno ivango. Matrudinen tumen silaja te ispravinen kapagen, tik na mangela nisavi agresija, nisavi sila te upotrebine, iako devela gaškori jala bangi. Saro devel yarattin gala, agar koristinen od ova nimeti, od ova lačipe, od ova šukaripe. Vallahi olafi kevgum e Havva tesmirinel pe uprilate o Ademi na vključinela Andrej samo o ljubovno odnos. Nego peygamberi da sallallahu alaihi ve sellem kada uklinga kihira šunga vahyeskere lafja o prva ayet ja iqra bi ismi rabbikellezi halakal insane min alaq اقرأ وربك الأكرم
الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Шунгјао да лавја, ало кере тинанела тарида. Хатиджетул Кубра, Амаридай, радијаллаху анха, мукляпе кочја, Хазрети Пейгамбере, башлар гале скоро широко кочја, галинела ле скоро шеро, делале куражи. Резулуллаху до те смиринела бесине. Кеда накля ои дуњаја по широка течи. Сем ги сечта. Одоте дикаја Пейгамбере скоро суннети кај џубли понекад тани уземлење. Одија негативно силно енергија шајо до тародола кочија дециден бе мушеста. Пейгамбере станаме сиклова ја саровела перо. Саровела пе комшија. Комшија саровела пе. Па дике е Пейгамбере, туда асавко комшија. Авдиве мо роđендан мукаваđи гидаска илаје. Тај сај џума мукава меда илаје, накерава баш и музика лапе. Баш илаје да критика, а замислим па и музика кобор вознемиринела е комшија. Белким тука ове себе пи некој те шудрол, а едине старсоске вознемиринеале. Белким некој како желда со нанеле имане. Тучив гјам некој од ова гунај. Себе пи сија. Денгео девел кобор те шуне. Jep manuş sine, peygambere hiç naman gelasin. Saso isire gunoy cumra, keraldan iklola peygambereske anluğudar fırdela. Resulullah aleyhisselam iklola pravela puğdar, sote dikel gunoy canela kaskoro. Canela kastar. Ama kedela odova, o fırdela. Kedela odova, o fırdela. Jek dronna žalinja pe komšijanski. Ama alo jek vakti, jek dive, duj dive, trin dive, gunoy na fırdela. Resulullah bega suja kale manuşe. Jelo leske ko zijaret, keda dikja na svale. Gelo zijareti ko na svale. Alumva che te pučav to hali. A iar pripadinela hako e komšija skoro prema po komšija. Kava da rovindor. Pa che ga buci un pishmani so tu che a iar posta pinjum. Ali to ahlak, to ponašaj, a kava e depi. Dovorom ta kergjama prema tute, vakero dola bahtale lafja, Меда, кото дром текував, то ümmetite olav. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammedur Resulullah. Kava insani, muslimani. Sarovela pe komšija, kastar kasiklova. Tarodova so kingjao zvučnikja hem iznajminela mikseta, Кинѓа деш гајбе пивија има канака вознемиринел цело махала, цело шутка. Комшилуко сиклела пе пейгамбере старакава, да си суннетите, написракава си са суннетија. Ту чивеа туке ангрусти какате, чивеа туке стадик, уравеа ту Галебија, мукеа чор, чивеа сурма, суннети зева итнане, буттик не суннетија. Собинам, одола практикуи не нанесине у мушрикјата.
Теку веќе не ги одјадува, тешко ка разликуј не си некои си муслимани кои нас ски састои што ураве. Али акава разликуј нела си не Мухаммеде, односно о ислам таро мушрикија. Папо саровелате. Папо овелапе, дикиндор ко Мухаммед алейхиссалам. Hasan hem Hüseyin rovena. Hazreti Ali telegarellen ko Muhammed Mustafa aleyhisselam. Legarga eunukon ko papu. Pravela udar Resulullah ibadeti kerela namazı kıldinela. Canena Peygambere sünneti o sünnet ya o nafile kerete kaldı. Макерен тумаре кера кабури и мори, акава хадиси, акава значеци. Кото керда дисаво ибадети, намази кер, особено суннетија или татаву намаз, вакера ереске, доброволно намаз. Исламско термини си. Татаву намаз. Resulullah ki secda olara uklena u pro pejgamberi vakera da savi deva, savo herisi amen uklena. Savo grasi si amen. Hazreti Ali zakat mı? Resulullah vakala Ali olay mı unukya, olay mı yakya? Olay cennet eskere, seyyid ya, mühimmet eskere. Arş eskere, ukrasya ola. Papu sarovela. Dika kadar. Yemcilo Diga Hazreti Resulü aleyhisselam galinela çave çuminela nengoroşero mazminela lenagya asala lensar bilam çave te akarge peygambere ava mensar tekele jalasino peygamberi lensar yekero diga peygambere bakarga ya Resulullah sallam tu çavenda çuminea na kere demek amen. O Arapja si dilem ki oštrina, te si kavaje čaven ki rutina, taj sa valjani te barembe, taj sa valjani te existirinen, te spreminalen ko paribe akale životosko, tu kovlja realen. Ne su odgovorin ja Resulü aleyhisselam. To kalbi te zoralilo, ne odole kalbeski akana sotek. To kalbi bar ulo me odole kalbesi yakana sotekera. Lideri ake imami te ove. Kasar kasiklove Hazreti Peygamber estar. Političko autoriteti. Нали, о Пейгамбери алейхиссалату веселам керела сине договора мушриконца. Билам кеда керена сине од договор. Пишинена сине договор вклучинела пе ко Худейбие машкар мекакере дизутне хем о Пейгамбери вакерга Peygamberi Allah eskoro peygamberi devletler biçaldo peygamberi Muhammed aleyhisselam muşrike vакерге столоб туо вакере амено довано признајнај сармангената беше ко документи ко договор Muhammed Abdullah eskoro чаво џиодо теамен пенџарајат косен вакерга peygamberi Allah eskar biçaldo Muhammed ibn Abdullah eskoro чаво дикен по авторитети са peygamberi да Cidingereki strana, samo te vodinel i politika nevernikonca. Tu politika kastar kasik. Penmak. Kastar. Taro Lenin, taro Stalin. Kastar. Taro Karl Marx. Politika mensunaya hem dikaya Hazreti Muhammed estar aleyhissalatu vesselam.
војсководачи саркаове, исто и пейгамбер стар. Сарва герга, амен башлайнаја, ко Аллах е скоро анав джихад текера, али пурен, макувен, чаворен, магазинен, стока, матарен, мамударен. Зеленило, кашта, мапаген, джувлен, масивен. Војсководачи, кастарка си амен, од ова командослуко, од ова аскерлуко, Хазрети пейгамберестарка си. Значи, едино урнеко, англал, палал, джикото, тоалети, сар пали нужда, колева стеа катовету тахарети, кобордром, триндром ли, штардром ли, ефтадром ли, ењадром ли, пар или не пар, ка користине окосибе, ко тоалети. Ки која страна ка ирането, Кабе, шајли нужда те кере, од ја страна си Каба. А каја страна си Месџидул Акса. И шолјадат кере, сука чивала ко тоалети, и страна те одредина, пейгамбере скоро суннети валяните следи. Одолесиамен ко дерси, ке да куваја, пейгамбереске салавати хем селами нековел, таро селами чико салавати и разлика суи, ајде кана, салават олафи суи, селами да поздрав. Дуи терминија не се вели. Селами, пейгамберески амендар селами, али салавати узало значај сар поздрав. Нали ова ајетива крила инна Аллаха ва мелаикетеху юсаллуна ален неби. Allah Teala tay oles kere melaikya salavati kere na peygamber. Ya eyyühellezine amenu ey tumen sovirina sallu aleyhi tumen da salavati anele peygamberes ya da keren salavati peygamberes. Kudisa ve tefsirya. Pişine lakava. Салават тано помошен поддршка. Пикотеде. На поздрав. Ту поздрави не пейгамбере ковор мангеа, те на дењан пико лескере домеси. Лескере мисијаки. Инна Аллаха ва мелаикетеху юсаллуна ален неби. Ко чачипео Аллах тајо мелаикја салавати анена пейгамбереске силе значај ола пикоје пейгамбереске Аллах мелаикја думотане Мухаммедеске еј ту мен соверујнена думотене Мухаммедеске а само те поздравинене. Селами, а одоте джувли бикнела, пе одоте купа джана ко машине коцкине на цело пиплата одори денге ко машине, ко комари, финан одоте чивге сервиринге по пиво пиена, ту со кере, ехли хизмет, ту со кере.
kere, a ti funkcija kaj? Депи кој пейгамбере си? Насалјавати си поздравине пейгамбере мандar. Ушти беджа, емри бин маруф, нехијанил мункерке. Наредин ошукар, забранинем дујраре народота робила чипе. Ов туо Мухаммед, јалла, акаваси, саллю алейхи ва селлиму теслима. Моленлеске теслими. Нате овел то фикири, према манде. Јок, теслими каове. Сока вакерел какере. Сока нарединел ка извршине. Сарка постапинел ка постапине. Теслимиот, теслимијети силјамен. Покорност. Тотално те предајнету. И силиот ова теслимијет. Lokojite vakere Allahümme salli ala İlan mekameyada ilahiyeda Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah ya Muhammed ušti ki kafana I kave narodotaro pibe analen ki čamija Analen ki teuba. Muhammed odolaso aleki džamija. Sikavlen te pokineno danoke državake. Soske zataindoro danok čorena. Tar državakoro sistem oloveso džana jetimenge čororenge bezdomnikonge samohrana dija nasvalenje te zatainjano danoke državata. Muhammed sijan odova te džangave ki džamija je mu'minen, a te džangave narodotari kafana, jadatari sportska ti kalenen, hemko zikiri danenen ki teuba. Muhammed akavasi, salavat akavasi, te depi koje peygambereske redromeske. Yok ilahiyatı gilaves aleyhisselam. Selamiye peygambereske. İslam akavana ne? Koy tu menge akava İslam denga. Koy asaf koy İslam amen sikavga. Koy o salavat sikavga menge pozdrav. Ana pomošen podrška pikoje pejgambereskere misijakem leskere dromeske. İslameske. Кој? Сова керела му прало ходжа айди нимер белким Muaviyeнгоро ислам тамака. Белким језитескери слика танијакаја. Соске осалават te dozvolingje te halovelle akava ümmeti kaj si pomoć hem podrška Muhammed alejselameskere misijake kad čangave pesali kopre kana šaveni vlast ali si kavgela sar selami sar salavati ana trishel salavatija ana dušel salavatija te kergan panšelo dženneti pravdilo te kergan šovšel o katancu Şirin yapı udar cennete skoro. Gmilate angan. 5 tuki camia avri maitov. 5 odate kodova lengoro izmislimo kafezi. Samo guinge narodo koji vadeti te na džangaven pete del piko ehlivejtes. Si, spreminela pe poroj. Madara poplava kavel. Ramazani se. Кади ке ли пара ми си стои? Салавати пейгамбереске коме камикане. Ушти? Салавати пейгамбереске тано емри бил ма'руф ва нехи анил мункер. Те наредине ошука, ем те дујраре народотаро лошнива. Те живине ахляки Мухаммедије. Те понашинето те ромњаја.
те комшијаја, те чавенца, те унуконца, само пейгамбери алейхиссалам, ака си ахлак. Aка си не умуват, џемаати муслимини ратут не дерсески. И тема и те следина амаре пейгамбери. Те следина ка следина, и со те следина. Кедава кедала те следине пейгамбере. Сохалјоваја тело дова лафи, следине пейгамбере. Сави суштина, гаравела пе палолафи, следин бе пейгамбере. Ме слединава е пейгамбере. Ва, тари чорли. Дој насек на нете муравелка мануш, алими уло. Хафузи уло, онародо денгере. Тан шурина ли исламески? Јао, ислам тој осине ки чор, папазија да силен чор. Обусня да и силен чор. И чор на керелату ehli sünnet vel cemaat. Peygambereskere dromeske yek pristalica yek sledbeniko. Na kere to? Това е суннети зеваид, обична, обща суннетија со кој ова вактио мушрикија да синете. Ама суннети худа. Од ова суннети со Аллахе старало сарупута те слединале. Од ова на суннети тану, од ова родела пе те следина. Акала да следина, ваке рагама те следина. Ама, те му ќе приоритети. Ете астарету код ова со на недобором важно, тано зијани, зијани туке, зијани исламеске, зијани умметеске. Приоритети. Rabbul Alemin Hazreti Allah Celle Şanuh Sova kergano Kur'an-ı Azimuşşan Peygamber'e sivak vahiy ey Muhammed Mustafa Habibim Ahmet Resuli Muhammed Vaker eciyaneske havlar te ashabenge so قل إن كنتم تحبون الله تمن الله مانجنا تمن تمانجنا الله فاتبعوني انظر Kumen komodrom hem sledinen naman. Ама o problemi akanaka te, okej, amen ka sledina, ama so znači nela te sledina je peygambere. So halovaja. Te uravamen sarleste, o ibadetit te kera sarleste, o obredja te kera sarleste, o rituaila te kera sarleste. So valjani djalo. Ili sar so ovkerja. Ke danas ne pravo je džuvlja, i džuvli dobinja po pravo. Ke da džuvli čaj ka bijango sine parune nala sine dživdi, oj stop ov stopirinja odoja nepravda, hem ramnongja emuşya odoleçiyada evladisi bilam teuli dayori o cenneti vakerga araklola telal odole diakere juvla kere sünneti soy halilanli temenine opştes posi sünneti
тари лошно насока те анела кошукар, таро делалети те анелен коидаети, таро каранлыкја. Идеолошка каранлыкја изина, не каранлыко салде аври. Акана јапсија корона мази каранлыко и баба, јок кардешем. Ти годи да шајтовел каранлыко, на не, нашти рационално те расудине, те осудине, на тикеа обукја, туте каранлыкја иси, мануште пиляо шербети, шејтанескере вастестар, каранлыко и ако аври иси диве. Кам тарела, леске ки годи каранлыкја иси. Со ске омисле, со авела таро матипе, со пиля шејтанескоро шербети. Наделален шанса е можност рационално те употребинел 5 години. Него емотивно расудинела обуќа, страствено расудинела обуќа, оневси си анге нао имани. Каранлыкја, калата каранлыкја. Матева керел некој дико оже со пиштинела, дарав кереламен ко дерси, саво нефси силе, нефси на неакава пейгамбер естар суннети си, и холи ко Аллах ескоро анаф ибадети си, Хазрети Муса, тари холи о таблетја, таро дежда заповедја, ки да дикля о умети лескоро моли нела пеко, телцо, о фрдингја пагля. Аллах ескоро канони управ лескоро шере, амен те овасине сабр Муса ликава керасине. Муса со правјо пани, романи интелигенција, Мусаске сабори тука битне. Јада о Иса алейхиселам кувја ко пазари, днгрмени кергја цело пазари пагля, со ске народо на сине праведна. Амен те ова сине те дика е Исусе, ке одија ситуација Исус сабори. Ја о мануш, муџизаја бијан до бизодат, о мануше мулен ваздинја, тули неске лекција сабори каде, аке амен теслими ети на не, аке амен кај уштаја те муршидеске годите де, насихатите де. Кул ин кунтум тухиббун Аллах. Ей, тумен Адемеске речаве, Аллахе мангенали. Валлахи, једжено на не ти килтева кирил, мена мангал. Валлахи Аллахе, шејтан фе ла'нетуллахи алейха мангела. Сумња мате овелни еке. Валлахи о шејтани Аллахе мангела. Кие поезија читингјун. Та думутан тер носијун сине пандак. Чорна барило мој. Ке одија поезија кава пишини ласине. Шејтани жестоко ашико сине. Карши одебел. Ки дуњаем ки семаја, јек лафи леске речивјата, салде Аллах, Аллах шунеја. Пропадингја чудно букјата, себе писо Адемеске сежда на манглјате кера. Леака на тумачи. Ења дерсија акатака и калафтки. Ења дерсија. Ова има на не. А кале поезијата, ења дерсија шеријатска и калафтки. Кој нам ангела е дебе? На нели ривајети ко вакти Нух алейхиселам ке да уло туфани и поплава обенко бродина си кавѓали пе Нухеске, о Нух на ладжар ѓалели тева грел дикбе о народове, о панинашти дикеатар о трупија и народовскере со тасмиле. Шукари пели беа кава со кергјан. И емоција старѓале те ровел ва кергја као простинелни манге о Аллах. Пуче девле бе, Нух. Нух алейхиселам ки дова ва кергја, ја Рабби, о Иблис родела опрост. Аллах те аласо ва кергја. Пен вакер удара баш опрост манде на не панле. Шајте опростина. Али нека джал која деме скоро кабри, сежда одоте нека кера.
Амен, насием христијања те вакера, па те улож, о шејтани муслимани кој какере лошни па. Мопрал, обилачи па навела, шејтан е стар. Од ова е христијанско теологија. И христијања која кава умети си. Наваляни туке о шејтаните кере лошни па. Те валјанја шејтани баш обилачи па, е бенге конда кој ховавја. Лескоро шејтани кој си не? Икеа? О нефси, баба, о нефси си доволно? Те замени не одеждроме шејтане. Му'минец кере трин душмања, кој си? Тумен му'мин јасиен, тумен верник јасиен, тумен меученик јасиен. Ека нашуне на амаре пхаљада аври. Трин душмања и си тумен. Пазинен тумен лендар. Прво си о шејтани. Дуито си о нефси. Трито си о амал. Најопасно лендар кој? О амал. Одолечке бините амали. Јек дженалог о пегамбери алейхиселам совакега тесијан пегамбери погодин кој си у? Ресулуллах совакега леске пен манге ти халка амаленгери касајату дружинејату телакерав кој си ја? Одова лафис ким си такав си касаја си ја насав кој си ја? Пегамбер естар си. На не некој со на мангела е девле, сари не мангаја е девле, али о услов сои, дига кана. Ин кунтум тухиббун Аллах, тумен те манглен Аллахе, феттебиуни следине. Ио бенка те вакерена на. Остала да вакерена ана, манги доволно Курани. На не реагира. Аше не на. Али о пегамбери вакерела, мукен и желба е нефсескери. Мукен тумаре страстија, хем онамере градиме лендар, те постигнине нешто кија каја дуњаја, духовно или материјално корист. Духовно статус, материјално корист, барвали пехем власт. Мукен одова, феттебиуни, покоринен тумен, хем пирен модром, слединен маман, претворинен тумен, ко Мухаммед. Ja, a te ukажинела пеко фенафи Ресул, те саввуфе скоро јек мекамисјака. Феттебиуни. Ака на тумен пошлинген ли манте слединен, иттиба, керген ли? Комиро следиба? Юхбибкумуллах. Одевел да ка пошмилел те мангел тумен. Соске камангеламе, соске слединдоре пейгамбере личинаја коле скоро мангло. Хабибуллах. Аллах е скоро мангло Мухаммед Мустафа алейхиселам. Соба кергако хадиси. Иса си рухуллах. Муса си келамуллах. Ибрахим алейхиселам си халилуллах. Али Месиум хабибуллах. Аллах е скоро мангло. Иса си рухуллах. Аллах е скоро рухи. Муса келамуллах, и Аллах е лично керга лафи бизи перда. На синеле посреднико мелаика Джебраил. Директно Аллах е керга лафи, келамуллах. Ибрахим алейхиселам сосине халилуллах, Аллах е скоро дости. Тефектури керга аракла девле скоро дости Ибрахим халил. Али Месим хабибуллах. О Аллах. Аллах е скоро мангло е миленико. Конглуне дер сјава керген. Акале темаки. Коборо девел мангела сине пейгамбере алейхиссалам. Ака на амен те следингеме пейгамбере, амен почминаја лесте те
наликуина, хем ко понашај, хем ко однос, хем ко свакодневно хајати, хем ко изглед. Амен. Оваја Мухаммед бизо алейхиселам. Од цел куранескоро си инсани камил. Инсани камил те ове совршено инсани, сар со одевел замислињаве, сар проекти ко Курани азимушан. Следињани о Курани си, о проспекти ту сар валените ове инсани. Хазрети Аише и Сиддика, амаридај, ке да си не пучли, сар си не пейгамбере скоро понашај хем ахляко, ој сова керга тумен Курани чити не нали? Мухаммеде скоро ахляко си не о Курани. Одолеске да о пейгамбери вакерга, о Курани хем о инсани, та не близнакија. Ке да почминеате живине о Курани? О Курани почминела китутете си кавгел. Одолеске Мухаммеде алейхиселам со целосно живиње о Курани азимушан, вакергелеске од живде о Курани со обхирела. Те и ов Курани керим, о Ислам родела амен те кера хиджра, таро инсани, кој инсани керим. Таро инсани, кој инсани керим и хиджра сар, фенафи Ресул. Фенафи Куран. Те нашаве, то понашај, то однос, али те садине, хем те усвоине, карактер, тертипи, Куранескоро, односно пейгамберескоро. Најшукар, Мухаммед алейхиселам живиње о Курани, лес следин дор, овеа близнак о Курани керимеске. Овеа од живдо Курани со пирена. Онда инсани керимси. Нуман. Феттебиуни юхбибкумуллах. Слединен маман, па одевел кам ангелтуме. Дико одевел сар кам ангеламе? Оуслос, хем ака напучеату ми пендали одевел ангеламе. Туда, Суфи ефенди, пучеату одевел дали мангелат. Одговор си дали ту трансформирингјанту кото хали управо Мухаммед Мустафа. Дигена гана, ек анекдота кава керафту меге ко бакти Хазрети Муса алейхиселам. Ко бакти Мусаске, сине ек зевзеко джанена сои, ке да о султанја, о крајля, о цајра голяме, од лахарне мануша зевзекја, керена хајдара, теа са керене султане, теа не леко расположени. Соске одлуке султанескеле, кралескеле, е фараонескеле, код ова моменти, бут оштражајте ове соске, тели емоција е нервозаке си. Па, мора си неко свако кралство те овел јек зевзеко. Кодова ваки, одова зевзеко, теа са кереле фараонем, те керело кефие фараонеске, уравела пе Саро Муса алейхиселам. Пиравела каш Саро Муса алейхиселам. Лафи керела Саро Муса алейхиселам. И гестикулација керела, однос. Саро Муса алейхиселам. Фараони, аса керела е фараоне. Одиве, ке да о фараони потопинела петело пањаки од јатиња, Муса алейхиселам, Аллахеске Зул Джелали вел Икрам шунесо. Ја Рабби, вакел ја. О фараони сине то душмани, да савѓан леко пани. Ти освета лестар лељан, то гарази лестар и калјан. Манда си нема љек, душмани олескоро зевзеко оле живдо муклан. Те душмане казниња, ме душмане муклан. Сој акава хикмети ја Рабби. Сој ака те о мудрост ја Рабби. Аллах Теала Муса се шунен со вакела. Еј Муса, ов глуминелату сине, емитиринелату сине, уравела пе сине сартуте, сарако синеле сартуте, аса, бастони синеле сартуте, олафида и гестикулација сине сартуте, са соличинела комо пегамбери ме манкавари. Одолеске лему клюме.
Каја си е анекдота со десингјапе ковакви Хазрети Муса алейхиссалам. Кана тук пучеа дали некој те живиња пегамбере скоро суннети као спасимо. Фали нема тук едукација и образование во мопа. Сашајте суннине. Те живиња пегамбере скоро суннети. Лескени браца, леското. Феттебиуни юхбибкумуллах. Следине маману Аллах да тумен камамето. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ. Емо Аллах Теала као простинел тумаре керде гюнаја. Соске, епа, личине лако пегамбере алейхиссалам, ме мангавај пегамбере, леге да простинел. Те следине осуннети резултиринела дикса, со опрос на гревови. Те гревија, грешке, кусујна кажи Аллах Теала опростинела. Со значине ехли суннет вел джемаат. Мануша кола и керена пе паше узал пейгамбере скоро суннети. Мена сум ехли суннет, онда каска следине. Кој си то урнеко? Ја Мухаммед, ја Иблис, ја Мухаммед, ја Нефс, ја Мухаммед, ја лош намал. Бирин, кочатали си ја, туа кана бирин. Искушение си. Пейгамбере скоро дром, лес скоро дром те следингем, осуннети пейгамбере скоро те живингем, гаранција одевел кам ангеламен, узал од ова, амаре, гревија, грешке, кусуира. Како са? Си ек хадис шериф, баш дека има Сахих Бухариен, Сахих Муслим, о најверодостојна лила исламскере забележињеле, о пейгамбери саллаллаху алейхи ва селлем вакер гаѓа. Свако ек джено како велко дженнети сема од ова сока од бинел. Дженнетескере ударата неправде. Свако ек дженот ко дженнети шајкувел. Освен од ова сока од бинен текувен. Кај шунгја кала лафија ова асхабја, пак кашачиле зачудинге пе кој си од ова ахмако, биго ѓакоро, те одбинело дженнети. А керја кој слединела маман како велко дженнети, кој одбинела о улаз, теку велко дженнети. Сахих Бухари. Избегинава дисаве хадиси шерифија, рамазанеске калем кај ранамен која кала теме. Али, дали акатете андинави хадис шериф, ама од ова, знаеш, карте му кава вередроме си. Вередроме си. Сарва герга пегамбери, кој слединела маман, ов како велко дженнет, а кој одбинела те слединелно, овнаку велко дженнет. Хајде га на со те следи на мене пегамбери. Истина. Хадис шериф си ја калестар. Те некој хапшелија, истина си. Со те следина, со и од ова сунетјака. Со е пегамберестар. Ајде о главно те ви пуча. Шуњам ли баш о иттихад? Каршиле сте тефрика. Јо. Баш јакава дефиниције, дерси, подготовка, керјанли,
И онда сарва ке реа ганат меси уследбени кој пегамберс. Иттихад тано е екипа. Те овако ек. Тефрика улариба. Пегамбер алейхиссалату веселам кој си мандар иттихад кедел. Овела кој екипа газинела пестрастија, по нефси, пе желбе, по инати, пи омраза, по гарази, хем кувела ко иттихад. Кој екипа е исламеско. А кавај ајети кериме ко Кур'ан азим ушан. وَاعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرُّقُوا تَفْرِقَ تَفَرُّقُ. И керенту мен сарене цврсто узал о шело Аллах е скоро. Е маулавен ту мен ко групација. Прво пейгамбер е скоро суннети. Ту иттихадчија ли сијан, тефрикаджија ли сијан. Ко сосијан природно насочимо то ахляко, то тербие, то нефси ти психолошко структура. Дали си кој екипа исламе скоро наклонимо то сателитија навкер до калби? Или приминеа доке ту информација во вердар, таро мулхиме, весвесе и плисестар, хем кереа тефрика. Пене аманге меслединава е пейгамбере. Пене аманге манисима иман. Пене аманге месиум муслиман, месиум ehli sünnet vel cemaat. Susuli galayzen. Gazin tu o Kur'an-ı Azimuşan. Gazin. Palensiyan sledbenik İslam'e skoro. Ya, yek cuma namaz kakıldine, peygambere skoro sünnet kasledine. Ha? Yek umra kaca, me peygambere kasledine avkavakere. Ha? Yek Ramazani kakere, yek teravih kakere, yek oruç kakere, yek sadaka kakere, me peygambere put mangava kakere. Ali akava peygambere skoro sünneti skovaitano prioriteti upredersa. Te ikerentu men ko Allah skoro shelo, tano peygambere skoro sünneti, şeriat-ı Ahmediye, o Kur'an-ı Azimuşan, İslam'e skoro taliba. Akaleski isi bilam İslamsko termin ittihadi ümmet. Yekipe ümmete skoro. Kas skoro hismekar yolveya tu te paglan o yekipe yeke cemaate skoro. Tu siyan direkt no imaşa deccales keri kıya doba. Tu andargan o merako iblise skoro ko akava vakti. Uzalo dova isi tu muite vakere sledinava je peygambere. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Isto agar sine gende muslimanyara kola gele špioniringe kajtan o Hüseyin. Cuma'la kıldinge. Salavati dange. Allahümme salli ala seyyidi. Koje te jatu kıldinge palo imami, palo Hüseyin'i. Ali ittihad na sine, interesja sine tefrika kerge. Tefrika se so grupacije kerge. Koje džemati, grupacije i klonali odova džemati, pitanje i kjeda kada sturinel. Ali šun svako džemati isto na ne. Neka skoro muj si sledbeniko taro evlije. Neka skoro autoriteti tano u pitanje. Neka skoro dom si u pitanje. Tu naštila džareja neka skiri škola. Аке амен со наслединаја. Аке о прво суннети со валјаните живина. Иттихади уммет. Емо Аллах те аракеламен, таро тефрика. Иттихад екипа, о пейгамбери алейхиссалам сова керге кој екипа иси рахмети, кула имба, иси гада. Аллах иски голи.
Дика гана, мануш керела пе ритуајля, пе саба намази кълдинела. Саба намази те кълдинел пе сои, фарзи си. Ама сабахески сликинела пе се джаде да сликинела, ко Фейсбук, ко профили мукела. Пишинела, Аллах кабул етсин, амаро сабај. Туе кибадети керген Аллахески, хемодова, манграм те хавляреле, кова веренгере, ячада. Ова верада те джанен кај ту, пагланто сојба, уштилян саба намазен. Одолеа парвареа те нефсе, то его, те шај оджијани, о народо те джанен кај сјан побожно, кај андареа котхан те ибадетија. Или беше аври, еке пало сабах намаз, а кана хајамиге, со денгја одевел по кифла. Значи кълдинген сабах намаз, ема кана ханатумиге, со шукар. Али акалеске пейгамбер алейхиссалам сова керге? Рија. Рија сои, кеда о нефси, керела јек амели, о инсани, керела јек амели, јек шукарипе, али мангела од ова те кереле англо јача ва веренге. Соске парварела пе нефсе, одолеа со народо джанена кај ов намази кълдинја. Леске јек аплаус, односно јек лайк, јек смајли, јек срце, подважење. Повише, него дали му намази гело корија или на. Джанина, февоидун мин мусаллин, тешко одоленге со кълзинена, Аллах Теала аети ленге бичалја, сокерге, الذين هم يراؤون ola riya kerge manusha riya so kerena manusha so pe ibadetya pe shuje ameila pe shuje deila mangena anglova verengere yaka tesikaven te havlaren riya kerena Allah Teala olen dar zado bolno razia nane bilan Peygamber aleyhissalatu vesselam vakerga pe ashabenge idut katari tuga ko cehennemi janena nisoi irupa tari tuga ano cehennemi janena nisoi Allah barkashachi soi ya Resulallah odoyatani riya Кеда мануш мангела јек амелите керел, али е народоске која ќе одовате си кава. Ма кава да си суннен. Котхан рија, карши совешела, ихлас. Искрено. Те си не искрено, ријана. Те си не искрено, ријана. Кеда одова на не те пласиринеле ко Фейсбук, ко социјална мрежа, тега ни си искрено. Ихлас. Пласирин ли ко Фейсбук, пласирин ли ко социјална мрежа, тајно ибадети на не. А ке ме кава керакту ми јек анекдота машкаро, джехрием хафи зикир. Накшибенди тарикат, керена јек зикири хафиул хафи. Пичи Чиве на котавани комуј, хем тајно Аллах е зикири керена. Хем правдили дискусија, машкаро остала да дервишија, ваведе тарикатендар кола керена джехри зикир, гласно зикир. И Аллах вакергија накшибенди, дервиши, Ја Аллах керга амаро зикири англодело си поприфатливо соска амен, ко срри ки тајна гаравдо анонимно кераја. А ту мен джегри сам не дикена. А сам било
Cehri zikire skoro muridi en vakirga. Dimi amen şungem kay tumen zikiri kerena veç tumen da cehri kerge. Skistak ninja. Koray vakirela. Anlayana sinek bile saz, anlamayana davul zurna az. Te prevedina, koji haljola i makida sokanakel, te pene sazi başalga. Soskov haljola. Şunga, au, te pene sazi başalgum, doborom je. Mandan na našela. Ali koji na haljola, davuli da zurla analeske, palem, našune. Kaç koy koy. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Peygambere skoru sünneti, sotesledine taro peygambere skoru sünneti. İttihad, yekipe kasledine. Duyto ihlas kasledine. Zate te ovel yek buti mansi nema iskreno nijeti. Navalani te ovel riya. O peygamberi sarva kerga. Svako je tajno ibadetio manuš valjani kurkuri bestar te garavela. I familija te nađanil te uštinan ibadeti te kere. Nafile. Bilem sarva kerga. O desno vas te dengja o levo te nađanil. İhlas emriya. Sünneti peygamberestar sovalani tesledina zate ova sledbenike peygambereske. Mate viklovaki greka diklanli odole sope nefsele lale kothan devleske. Ayeti kerime. Sure Rab mislina vasina ayeti kerime. İsi haset. Haset. Haset soji zavidinela. Nekas kere vrdaske, nekas kere kereske. Некој буд бикнела ко китезга буд шкар джавалески. Некас исиле бори пергала злато. Хасет исиле. Со скелен добором наеле. Ко побаро бијав бикела текере. Некој кој ифтари од ова префрлингја љакан. Ов менингја Таро джехалети кувјако ислам, али по ахляко на менингја, обаре би авакана, керелако баре ифтаи. Тришел, паншел джеден парваргю. Хаседи некој те керга пошка. Пейгамбери алейхиссалату веселам, билам ајети сура лела, терода заштита ко девел таро хаседчие. Hasidin illa hased. Hem arakma ya Rabbi tarodolak kola zavidinena. Ya o manuş Kur'an-ı Kerim'i kodelik poşka kaçtinel hasedisiyle. O ezani poşka kadel hasedisiyle. Dersi şu kadel Hasedi işine. Akabası sünneti mi? Asker bak. Peygambere sarlisi kilan akaba. Ki historia islameskeri naj hasedčije manuşa Yahudiye nasineli. O peygamberi na predinjali akale ümmete pazimentu mentaro Yahudiye komu ümmeti. Olay o hasedčije. So zavidinena. Dede la tu men sien me učenika. Tu men sien me duhovna emladija. Miricil si palmande sarmande te bukaf manuşa. Vavera ehli hizmet te iklon. I relacija maškar tu men ne mande panliki rabita, hem tu men ko sejri suluk, ko duhovno, mentalno patuvanje, prirodno i te doživinen fenafi šejh. Онова со дикеа ко муршиди, те овел тоа хляко.
Почминеа сарманде теаса, почминеа сарманде дерсите де, леаме гестикулација, леаме особине, према манде градинеа јек. Личност похари китуте, почминеа дерсите де сарманде. Буд мануша, але вакергеманге, ходжа кај да те керав дерси, вакерена еј оруфати акава. Акава и шареди тарофенафи шейх. Акава и суфиско дереджа англика и генам. Кој буд начо нешто? Ама ехли хасед. Ехли хасед со кава керел? Најте мангел. Нашти издржинел. Кувела помеками и блисескор. Нашти поднесинеле адеме. Опала. Кен повторинела и парамиси таро почеток е животос. Non-стоп од ова константно свугда си. На куртарингемамен акале парамисата. Со Курани Азимушан бешела кај парамиси на керела историско лафи. Курани на не историја. Керела авдисутни живди тема одојаси. О хасетчие истота не иблисчие. Одолеско телела керела те аракеламен. Мине джиннети уен нас. Таро джинја, мануша шейтанја. Ленгоро шерри со шајте анел. Тефрикака анел. Иттихат на анела. Проблеми шакава. Джемати муслими. Карши о хасед. Сувајлени то белто? Хуснизан. Лачо. Шужо мишленје. Тева кере маша Аллах. Маша Аллах. Дикака на јек мануш на алоту кеко бешива. Акарјанле ко мевлути, акарјанле ко роден ден, акарјанле ко бијав, акарјанле али овна ода си винѓапе на ало. Туте вакерјан и диклеве. Само наману шиклило акава инсани. На ало викингјумне, амелеске прастанди люмгелюм. Акава и су и зам. Лошно мислење. Акалесте и сипјунари. Акава на не суннети. И гили каске мокер си неправдо е пашират со гилав гјапе. Цело ни лај. Акале се ме пестари калди. Најан. Меалјум туки. Кеда валјангјата ве најан. Су изан, лошно негативно мислење, на ало дикле, еј. Дик саво инсанија кава на ало. Дик саво биману шипеси кавја. Пилачива. Ама кава и сува изан. Негативно мислење, хем казни нелапе, англако Аллах Джелешано угунаенца. Муслимани валјаните оверле хуснизан. Лачо мислење. Со тева керел, калеа нешто десинјапе. Ја бистергја. Ја кере синеле парипа. Ја ловена синеле. Ја леа нешто уло. Ја е чавенцар нешто кереа нешто екило. Ова савко нашти ове ловимо дости. Акава си пейгамбереско росунети. Окова Језитеско. Баба. Ехли суннет. Чор сарко. Шеја сока керен ту шеја. Уравјани тюпа. Со. Агеа на каратистичка шеја кај урава. Кимон. Ка керен мали нешто. На. Шеја си шеја. Урав ту кувари, ово хајба на джанејати кери. Циркузи. Посутлијачи керјанле, пиринджи тава. А урав доле, джио дејача киситу, кувари. Баш, ва кереја. Ко ислам даѓа, ехли суннет кереја ту. Шеја уравјан,
Ама наместо пейгамбере скоро суннети, ту контра Ресули алейхи селам. Аз сам слободно, ама тој вистина е, теа сам терор. Даже не знам ки ситуација, теа сам и терове. О хакикати суннете скоро да ги дискутири наја. Ајка следи на пейгамбере, сарка следи на пейгамбере. Косо? Кон рустикали? Косо ка следи не? Ба хаседина не те кере. Хаседина не те кере. Хюсни занка овел тук од хан хаседеске. Баш забидливост? Кере хюсни зан. А капаси суннети, дујто си бидати, ехли бидат, духовно, шајдове. Ке, ментално. Шело. А не одова бидачија на женава со... На не само посавјате ке ја бидати. Него хаседи керела бидачија. Агов на посавела пем шеријати слединела. Океј, али ту духовносијан бидачија. На постапинеја сар постапинја ахлякоја то Ресули Зишан алейхиссалату вассалам. Аке ко акава одевел вакерја. Ей Мухаммед, вакер те манглеола е девле, нека слединен тутут. Следин до тутут, меленге Афика кера. Лед мелен камангав, хемоленге Афика кера. Дига гана. Ова керела пе слединава е пейгамбере. Джава кибути. И со керела кибути. И керела шефина не беше. И пауза екваш сати, ов панч 10 минути ади кела никој на не, плюс керела, песке, тарга песке цигара. Акава е суннечија. Пейгамбере слединела акава, соске нангосине ко тимека. Урамјапе нангода, ко дола, ко парнешеа. Джиодори ресля мохали. Акана ме, кувеа ко вакти ке да почминела о моментите гејнелпе, сар вработимо, хем туке ловеа кана тавдена. Саатница, дневница. И тоа кана забушинеа те букјаја. Похари кереа бути на фигарава, шајте кере способност јан трин, те стругине трин. Котора, на стругинеа трин, јек похари. Кој праста кереа бути? О шефијаката на не. А способност јан баш трин. Реално и те кере трин. Ту е кереа. Ах кала. Забушиба, котхан, ки бути, ки фирма, ту ке анела харами бари. Ту куеа кохако таро работодавци. Жалингјату, денгјату и бути примингјату. Ов уло манифестација, Аллах ескере есмаке резак. Лес таравела туке рски. Ту леске сајгија на сикавеа. Пейгамбери алейхиссалам, то пейгамбери вакерела, кој на незахвално манушеске, на штија увела захвално Аллахеске. Диклем, кобор си захвална манушеске. Кака нака захвалинен пе Аллахеске, ака ваушк прасала ке джум. Кај манге аджаку Јерусалим калдин. Калдин баба, Мека, соја да ја Мека. Барли. Ов чисто со слединеја пейгамбере беш, ака теко тротоари, исто гењела пе хаджеру лесе. Мева керала. Ака леске, еј њада ерсија кај керала. Како дискутири наја? И вистина дискутири наја. Дискутири наја коте на шавјо муслимања. Проблеми на не само ки шутка, ки махала, корома. Глобално ки дунијаја сојамен, бавинајамен, а со запоставињам, со сервирињамен ге са суннети, а со муклям. Пале мира на мама коза. Белкин, Умајјат, Бени Умејје, Језид ја Муавие, белки Асав кој снам сервиринге па джиадујан јаминге Асав кој. Слика аналелем латаро ехливејти. Кава Рамазанески капара. Кој ангјаменге о намази англедеро икре.
Мекава ке рафтуминге, доказенца, историско доказенца. Тега ни кажа плаина, раној, ака на нас јен добром активна. Значи, мануште джалки бути, емте забушинелки бути, кувела ко хако, таро работодавцо, само суннети следине лака. Пен мангето пейгамбери агерли керја. Окунани кондо, вали си кавелото, па прастаја ки джума пака. И клевеата ли бути ки джума? Пагари, ту живи неако дарул харб. Ту дали джанеа, то ходжа, то учители, то муршиди, то имами. Си кавѓалето сои дарул ислам, хем дарул харб. На, севте шунеа. А со си клевеа ту бе мопрал? Кори джаја ту те си клевете студирине и религија? Комор те жинеа ту те джанди паја? Комор вредности си тоа кате, добором си јан муслимани да? Со вредност таро джанди пе и си ту, на джанеа. Ала ме мопрал, удара и правде. 24/7 си некој кој си кавел ту. Декан ко хакикати, кери едром теоба иран ту. Така на мануш, сар джалате буди шукари, сили бикива и си елхамдулилла. Аке керава оке. Чачели вал. Кингуме Чавес да е вордон. Ака на Иборида мангела. Кади каблаке да е какина. Добро, хајли ја нековел. Кити тезга ДДВ платине, али? Дано кој е држава кај платине, али? На. Рамазанецки ифтари кај керели, сана. ДДВ, данок на додадена вредност. Дали какине бензини ко вордон качиве, дали е котор маро, дали чипси какине, само им плати наја данок. О буџети е држава ке таро данок на додадена вредност, тано предвидимо вашо ханлива категорија, одоте и си инвалидија, одоте си насвале, ментално насвале, ромња со ачиле бизо ром, а чаве и силен, јетимња чаворе ко доми со бајрона, одотаро социјално и тоа. Ке Европа и си лачо социјално, соске, о фирме платинена данок, нем нагаравена од данок. Ету на покинеа од данок, кастар чореа, државата на тариран ниво категорија. Исто, февојду ли мусален, тешко одоленге со колдинена. Соске, ојем неаун ел маун, ола хана и државно пара. O Allah zakanimila pe lengere namazenge, lengere teravijenge, lengere noćno namazenge. Господ ти се заканува, бе, ти уште се мислиш дека си муслиман. Слединава е пейгамбере, созначинела е рад искутини најаве мобрал. Слединава е пейгамбере, созначинела. Палодвала фисави, вистина гаравага, акавај. Нашти чореа од данокем за тајнија. Манушки Европа цел, оди ве бешела, соске, па и си има тринчаве. Лава мангел социјално, менаке работи. Шеријатските дика дали ту чаче заслужине о социјално на. Епа хаја баберенгоро хако, некој со трудинела пепа буд, туке да платинела. Ту саудоле милете скоро, джиане скоро хако, хаја, туке 2-3.000 еврија тересен, соске си антело социјално фамилијарно. Чак струја да похари платинеа, па и си тукирија да платинеа, ко тикток му дареа, то Аллах естар керим дрлави. Некре муслимани суннети пейгамбере скоро. Хајо, хако е баберенгоро со керена бутиве. Па дже джала одоли перела намерно, те агентите лело инвалидско пензија. Мухаммед алейсалам исто керкете макерафтики. Исто копија си јан Мухаммед. Па онда кава кере селату ве селаму, селам ја Расулуллах, селам ја Расулуллах. Каве од тема ехибе. Ровеа. Ао језити. Ров туке бе, овџело ко дженнети тука и до хапјакан. Хајде.
Аке о суннети кај наш авгем, аке о суннети со валяни амен, те живина. Али нам ли? Ерат дискутирингем сои суннети. Акана. Машкаро суннетија, најважно суннети ковај. Приоритетно суннети. Најважно суннети си приоритетно суннети. Кокер, пиштоли сија ништо на не кокер. Туѓа е неа торта. Торта или валяни зумите керо? Зуми валяни, значи основа. О приоритети кале. Ага на приоритети ко пегамбере скоро суннети сои. О прво ајети сковаси. Икре. О прво суннети си икре бемо. Те читина, те учина, те студирина. Од ова соџанаја, кокер те пренесина, во веренге те бувляра и вистина очаче. Ели хизмет, или ми си, или ми. Сова ке га Иса ибни Мерием. Мукено трске, мукено мреже, матолен мише маче, отаканака си кавафтумен те долен мануша. Кава си суннет? Сова ке га пегамбери, ко ахиру заман уирими каджал, о джандипека уштел, ту соба не ти кере, приоритети сои. Ти керео или ми коборшај соске, па амен соске живина, а те му как пустика парламенде, генерација парламенде, чаве чијајси амен. Каса ја ка прандиненпе. Ленге ја коснова валяни ли амен жотва ленге те ова, те шајте буляра ленге, шу жотен баши религија. Ва, ту ови жртвате фамилијаке те чавеге, ту. Ислам акаваси. Онда, амен или ми валяните кера. Онда дигенали кобор сием си неко право со одлучингем котан джамија или текија со те градина медреса. Ама королеске те мафтине, кашукеске те шепотине, фајда на не. Аллах Теала каскам ангел, олеко право друго канел, ем поаскери какерел. وآخر الدعوانا والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.